Hello, sakantikon rimchaksoa changsate gitalgipa video-ni bakna. Degimna da·alba na·simangna namgipa koborko anga, namgipa video-ko anga topic-ko ra·baenga. Degimna na·simang chakchike niangpachina sakantikon skanggipa mol·molna gita kusi ong·beamo. Degimna ian ia video-de mongsongbatide, jerangan gital YouTuber ong·engachim ba gital channel-ko chalaiengachim, uarangna mongsongbate ong·genmo. Nibo an·ching da·alo an·chingni video upload ka·a dakpile viral ong·jamo. Gipin jatrangko nibo na·simang ua Bengali, Hindi, uandake Hindi ku·sikrangchi tarigipa video-rangko na·simang nibo, je dakgipa video-ba ong·bo, vlog-ba ong·bo, je dakgipaba ong·bo, uaranga bisongda maidake viral ong·enga. Aro maina million million views-rangko man·enga, maina hajal hajal lakh lakh views-rangko bisongara man·engamo. Maini a·sel bisongara viral ong·enga bisongni video-ra. An·ching niangna. An·chingni video-ra upload ka·ara, maidake upload ka·ode an·chingara viral ong·gen aro maidake upload ka·na gita nangachim an·chingara upload ka·na nanganana an·chingara skatang upload ka·aiamo. Uan video upload ka·asan ong·na gita nanga, upload ka·atna man·jokonode ong·aijokmo. Uni gimin upload ka·ani system-ko name dake ja·rikna gita nanggene ripengrang ne. Skatang man·ana upload ka·eode an·chingni video viral ong·jawamo. Uni gimin name dake nisa, name dake check ka·chengesa an·ching upload ka·na gita nanggen. Man·ana skatang upload ka·ataiode an·ching sera biro ong·aigenmo. Upload man·ana ka·e ong·ode viral ong·jawamo. Tag-rangkoba an·chingara on·jawa aro tag on·genchim ong·oba skatang an·chingara on·aigen, an·chingni video-ni kribo on·jawa aro title sengonon, title-koba an·chingara skatang title-koba on·ataia, an·chingni video-ni kribo ong·jawa, ua video-ni clips-ara mai dakgipa video-chim uni kriba title-ko on·ja, uarangni a·selba an·chingara mistake ong·enga. Aro upload ka·engon an·chingara maio upload ka·na nanga aro maidake upload ka·na gita nangachim ia system-rangkoba ia process-rangkoba an·chingara ja·rikjamo. Uni giminsa an·chingni video-ra viral ong·na gita man·jaenga. Nibo da·o na·simang gipin jatrang video upload ka·atgen, minute 5, minute 10-ni ja·manon adita views-rangko man·gen, adita like-rangko man·gen, subscribe-rangko man·genmo. Uni gimin an·chingba ia bisongni upload ka·a gita bisongni tricks-ko ja·rike upload ka·genchim ong·ode an·chingni video-ra maina viral ong·jawamo. Viral ong·aigenmo. Uni gimin an·ching name dake nimingna upload ka·genchim ong·ode an·chingni video-rangba viral ong·na gita ta·raken man·aigenmo. Uni gimin maidake upload ka·ode nambatgen aro maidake upload ka·na nanga aro mairangko an·chingara on·na gita nangachim, an·ching tag-rangko maidake on·na gita nangachim, aro maidake upload ka·ode an·chingni video-ra viral ong·gen, aro maidake an·ching description-rangko on·gen, an·ching ia gimikkon ia process-ko an·ching chu·gimik ia video niranggen, degimina video-de bakrogen. Indiba na·simang chakchike niangpachina sakantikon anga mol·molna gita kusi ong·beamo. Degimina gital YouTuber-rangba na·simangba name dake niangbo, jerangan na·simang ia upload ka·ani process-rangko nangnikjachim, ba nina gita sikjachim, ba an·tang ma·siachimmo. Uarangde niangjaoba na·simang skip ka·genchim ong·omangba ong·aigenmo. Degimina an·ching upload ka·engon, an·ching name dake nie upload ka·na gita nanggen, an·ching maidake upload ka·na nanga, an·ching screen record-o niranggen, screen record-ko niengon na·simang full screen on·e nibo, ong·jaode na·songni phone-o pengchenge nikgenmo. Degimina screen record-ko niengon, na·simang name dake nichengesa ia process-rangko ja·rikna joton ka·bomo. Man·ana na·simang video-ko skip ka·petpete nimingna upload ka·eode ba niangjaode na·simang mingsa word-ko man·rikjaon na·simang mistake ong·genmo. Uni gimin joljol an·ching screen record-ona re·bana, an·ching screen record-ko nina skang an·ching kan·dikgipa intro-ko nienbana, an·ching joljol screen record-o skiranggen maidake video upload ka·a ong·ode, an·chingni video-rangara viral ong·genmo. Joljol an·ching screen record-ona re·baskanamo. Da·ode an·ching joljol an·ching video-ko niangnamo. Maidake video an·chingni video-rangara viral ong·genmo. Da·ode na·simang video viral ka·nade ba na·song video upload ka·nade na·song maio upload ka·enga, na·song YouTube-o direct upload ka·engaba dongamo. Iandake upload ka·nabe ripengrang na·simangna aganatenga. Da·ode na·simang YT Studio gimikan dongamo. YT Studio-ko an·ching ma·siamo. Dimna YT Studio-ko na·song Play Store-niko man·genmo. YT Studio-ko da·ode open ka·atna, YT Studio-ko open ka·atani ja·mano na·song iano kosako nikgen plus button-komo. Plus icon-ko nikgen ne. Ia plus icon-ko sikdepna gita nanggen, ia plus icon-ko sikdepatbo na·song video upload ka·na gitamo. Da·o ia plus icon-ko sikdepatano, na·simangna indake gallery-ona rimbagenmo. Gallery-ona rimbaemna na·song ia video-ko ge·sa choose ka·na gita nanggenmo. Da·ode anga video jekoba anga choose ka·atenga. For example, na·simangna anga aganatenga. Ia da·o angni video upload ka·na gita senggipa ia video ian dake ong·genmo. Maikai video upload ka·ode, maidake video upload ka·ode viral ong·genmo. Maidake video upload ka·ode viral ong·gen. Na·song iano skanggipa na·song nikenga, iano na·song title-ko on·na gita nanggen ne. Iano na·song main title-ko on·bo, ia main title-ko na·song ge·gnirang on·na gita nanggen, ba ge·gittam dake on·na gita nanggen ne. Da·ode iano title-ko on·bo, na·song title-ko on·engo na·song English-chi, ong·jaode Hindi-chi, ba Garo-chi dake on·na gita nanggen ne, ripengrang ne. Da·ode anga iako show more dakachengna. Uni ja·mano title on·bomo. Degimna anga title on·atenga, how to mo. How to video upload mo. How to video upload nimina na·song search ka·na, ino tag on·na gita nanggen ne. Da·ode na·song iano main title-ko na·simang on·na gita nanggen ne. Main title-ko on·bo, name dake chanchie na·song main title-ko on·bo. Mai dake nang·ni video-ni kri na·song ia main title-ko na·song ino upload sena gita ba na·song title-ko donna gita nanggen ne. Da·ode na·simangna anga iano see mesokatgenmo. Da·o angni video tarienggipade mai dake video upload ka·ode viral ong·gen, mai dake video upload ka·na gita nanga, iako anga na·songna video tarie mesokatengamo. Da·ode anga iano copy ka·gimin donga, paste ka·atengamo. Paste ka·atenga, ian dake na·song tag on·na gita nanggen ne. YouTube video upload kaise kare. Da·o Hindi-chi sebo, question mark on·bo, nikode how to upload, iano space on·amo. How to upload video on YouTube sahi tarika mo. Da·ode iano na·simang ian dake tag on·na gita nanggen. Na·song title on·na gita nanggen. Sorry, I mean mo. Da·ode title on·na gita nanggen. Title on·ani ja·mano da·ode na·simang iano ka·mao nikenga, iano visibility nikenga mo. Ia visibility-ko na·simang ia public-o ka·nabe na·song unlisted-o donbo ne. Unlisted-o donbo. Na·song ia process-ko na·simang name dake ja·rikgenchim ong·ode na·songni video ta·raken viral ong·aigen ne, dikdiksani bakon mo. Da·ode na·simang iano unlisted-o donimina video-ko upload ka·na gita nanggen. Uni ja·mano na·simang ia description dongamo. Da·ode ia description-ora mai dakna nanggenna, maiko on·na gita nanggenna, da·ode back ka·atbo. Dim da·ode na·songni iano na·songni ia tag on·gipa dongamo. Ia tag on·gipako da·ode na·song copy ka·angbojok ne. Iano copy ka·angbo, ia title-kode na·simang na·songni video-ni krisa na·song title-kode sena gita nanggen. Main title na·song ge·gittamrang on·bo ne. Hindi-chi on·bo, English-chi on·bo, aro Garo-chi dakeba na·song on·na gita man·gen ne. Da·ode iako copy ka·atjokmo. Copy ka·atani ja·mano da·ode na·song ia description-o iano paste ka·atbojok. Iano skanggipa na·song ian dake on·na gita nanggen mo. Da·ode paste ka·atbo, iako indake paste ka·atani ja·mano da·ode back ka·atbojokmo. Back ka·atbo, nigimin da·ode iano nikenga. Audience dong nikengamo, audience-ko nikenga na·song iano. Ia audience nikengamo. Iako da·ode sikdepatbo, ia audience-ko. Da·ode iano na·song badiako donna gita nanggenna, na·song iako mamingkoba dakna gita nangja, na·song iano donna gita nanggen ne. No, it's not made for kids gipao donbo. Ong·jaode na·song yes-o dongenchim ong·ode, yes-o donongode, bi·sarangnasa na·songni video-de nadoe on·aignokmo, bi·sarangni nigipaosa. Unigimin na·song iano donna gita nanggen. Da·ode iako donani ja·mano, da·ode na·songmo, da·ode ia description-o re·babo, ia description-o da·ode na·song iano na·songni title segipako title on·jokmo. Da·ode title on·ani ja·mano na·song iano mai dakna gita nanggenna. Da·ode na·song iano na·songni ua social media-ni link mo. Jeko agangenchimode Instagram ong·jamaina, Twitter ong·jamaina, Telegram ong·jamaina, Facebook ong·jamaina, WhatsApp ong·jamaina, dingtang dingtang social media-rangko na·song ua nang·ni social media-ni link-ko na·song color note ba note-o na·simang see donbomo, ba na·songni link-rangko copy ka·e donbo. Ua copy ka·e dongipa ready ong·e na·simang copy ka·e donbo. Maina pangnan anga na·simang nikenga angni description-rango, anga angni description-rango pangnan apsan apsanko on·amo. Uandake na·songba iano on·na gita nanggenmo. Da·ode iano na·songni description-o on·na gita nanggen na·songni color note-o save ka·e na·songni social media-ni link-ko save ka·e dongipa gimikko na·song iano da·ode copy ka·baimingna paste ka·bojokmo. Da·ode iano on·bo. Uni ja·mano na·song mai dakna gita nanggenna, iano hashtag on·na gita nanggen ne. Nang·ni video mai dakgipa video-chim ua hashtag-ko on·bo iano. Hashtag-ni aganengon an·ching iano ianiko on·na gita nanggenmo. Viral video mo. Viral video. Iandakeba na·song on·na gita man·gen. Viral video. Iandake on·bo ne. Ia hashtag-kode na·song ia ka·maosa on·bo. Iandake ka·mao on·bomo. Da·ode viral video. Da·ode upload video mo. Upload video. Iandake. Upload video. Iandake na·song tag on·na gita nanggenmo. Uni ja·mano, da·ode tag on·ani ja·mande mai dakna gita nanggenna, na·songni social media-ni link-koba na·song iano on·jok. Ian jekon na·song social media-ni link on·a, manderang description click ka·jokonode, na·a nang·ni social media-ba promote ka·na man·genmo, nang·ni social media-koba mo, nang·ni dingtang dingtang link-rangkoba, jeko agangenchimode nang·ko promote ka·anionaba dakchakani ong·genmo. Na·song iano social media-ni link-ko on·genchim ong·ode. Uni ja·mano na·song iano tag on·bo, tag on·ani ja·mano na·song iano keywords mo, keywords-ko on·na gita man·gen. Keywords-ni aganengon na·simang iano dake on·na gita man·genmo. Iandake keywords on·na gita man·gen. Jeko agangenchimode iano dake on·bo. Iano keywords nimna iandake on·bomo. Na·song iano YouTube video upload mo. YouTube video iano indake on·bo. How to mo. How to YouTube video upload mo. Upload. Aro indake on·bo maikai video upload ka·gen mo. Upload ka·gen. Iandakeba on·na gita man·gen. Aro kaise video upload kare. Iandakeba na·song on·na gita man·genmo. How to upload video on YouTube. Iandake dingtang dingtang dake na·song on·na gita man·gen iano ne. Uni ja·manode na·song iano last-ode mai dakna gita nanggen, na·song last-o iano na·songni video, jekon video upload ka·giminrang dongachim ba video upload ka·giminrangko na·song minggni minggittam dakemina na·song iano link-koba on·na gita man·gen. Iarangkoba on·bo. Uni ja·mano na·song iano maikoba promote ka·na gita sikgenchim ong·ode promote ka·na man·gen. Aro na·songni iano je link-rangko na·simang on·na gita sikachim ua dingtang dingtang link-rangkoba na·song on·na gita man·genmo. Indiba legal ong·gipa link-rangko na·song on·na gita man·jawa ne. Bon·kamao na·simang thanks for watching mo, thanks for watching-kode na·simang on·na gita gualnabe iano mo. Na·song mitelanikode on·na gita gualpanabe ne. Iano mitelaniko on·bo last-o. Uni ja·manode da·ode mai system, da·o mai process dongkua. Na·song ia description-ni gimin ma·siangjokmo. Da·ode iano na·song ia location-ko nikenga mo. Ia location nikenga, ia location-ko on·nabe aro playlist on·nabe. Iakode donaibo, da·ode ia monetization, ia monetization-ko an·ching open ka·gen. Ia monetization-ko open ka·gen. Iano monetization donga mo, ia monetization-ko on ka·bo mo. Da·ode ia monetization-ko on-o donbo. Uni ja·mano na·song iano nikenga mo. Da·ode iano tag product mo, tag product-gipako da·ode step-o. Ia tag product-ni aganengon, ia tag product-ara na·a mai dakgipa product-ko na·a share ka·na gita sikenga. Na·a mai dakgipa product-ko manderangna on·na gita sikenga. Ba nambata product-rang donggenchim ong·ode, nang·ni namnikbatgipa, nang·ni ra·giparangoni, nang·ni bostu briarangoni namgipa bostu donggenchim ong·ode, uarangko na·song iano share ka·na gita man·gen. Jeko agangenchim ong·ode mic mo, MIC, mic, iandake na·song search ka·bo. Ia mic-ni search ka·emna na·song iano plus icon-ko nikgen. Ia plus icon nikenga mo, ia plus icon-ko da·ode plus-ko step-o, plus-ko step-enbana na·song ia ka·mao da·ode done nikenga mo, ia done-ko nikenga, ia done-ko step-atbo. Ia done-ko step jokonode na·songni ia copy ka·gipa ba tag on·gipa ia sokbajok mo. Da·ode manderang iako step-emingna da·ode online ka·genchim ong·ode nang·naba commission donggen mo. Iandake na·song iano tag product-kode on·na gita nanggen ne. Da·ode uni ja·mano da·ode iano community mo, ia community donga, ia community-ko da·ode step-o. Ia community-ko step-eming da·ode iano na·song nikenga, iano show like-gipako nikenga mo, show like-gipako da·ode na·song step-e donna gita nanggen mo. Jeko agangenchim nang·ko like ka·giparangko nikgen mo, nang·ko like ka·giparangko nikgen. Uni ja·manode iano ia short remix-giparangkoba na·song donaibo, iakode on ka·na gita nangjawa mo. Dengming da·ode ia invite a collaborator ia donga mo. Ia invite a collaborator-gipara mai dakgipana da·ode iako an·ching step-o, iako step-eming da·ode na·songni YouTube channel link gipin donggenchim ong·ode, na·song iano na·songni YouTube channel link-ko on·na gita man·gen. Jekai anga mo, iano anga angni YouTube channel anga gipin link dongja. Indiba na·songna for example on·atenga mo. Na·song YouTube gipin donggenchim ong·ode vlog ong·jamaina, comedy ong·jamaina, dingtang dingtang dakgipa na·songni channel-rang donggenchim ong·ode na·song iano on·na gita man·gen. Jeko agangenchim ong·ode Sanba mo. Sanba Local mo. LOCAL Local TV iandake. Sanba Local TV. Anga indiba angni ia link-ara ge·sasan ong·anigimin, angni channel ge·sasan ong·anigimin iano nadoja mo. Dengming na·songni iano nado on·aigen, iano na·song nikaigen. Iano na·song nikenga mo, iano na·songni channel donggenchim ong·ode na·songni channel-koba iano show ka·gen ne, ripengrang ne. Na·songni channel-koba iano show ka·gen, iano show ka·aigen. Dengming ia channel-ko na·song step-enbana, iano badia nang·ni channel, iako step-enbana, na·song iano collaborator on·na gita man·gen, invite ka·na gita man·gen mo, ripengrang. Da·ode ma·signokba mo. Da·ode, uni ja·mano iano ka·mao dongkuenga asol, main-gipa mo. Da·ode iano ka·mao nibo, alternate-ko nibo, iano alternate-ko nibo ne. Iako da·ode step-atna, iako step-atna ja·mano iano other content donga mo. Ia other content donga, ia other content-kode mamungkoba na·song step-nabe donaibo mo. Uni ja·mano iano select category donga ne, ia select category donga mo. Ia select category-ko an·ching da·o ia plus icon-ko step-na nanggen. Ia plus icon-ko step-ani ja·mano nang·ni video tarienggipara ba nang·ni video upload ka·enggipara mai dakgipa video na·song iano category-ko select ka·na gita nanggen ne ripengrang ne. Da·ode iano category-ko select ka·bo, nang·ni video tarienggipara mai video. Da·ode iano car and vehicle ma, comedy ma, education ma, entertainment ma, film and animation ma, gaming ma, how to and style ma. Na·song mai dakgipanigimin video tarienga, na·song iano choose ka·na gita nanggen. Science and technology skiani ong·genchim ong·ode, na·song science and technology-ko na·song indake donna gita nanggen. Da·ode iano tag mo. Da·ode iano tag. Ia tag-ko da·ode na·song mai dakna gita nanggen na. Da·ode iano tag-ko na·song tag on·na gita nanggen ne, tag sena gita nanggen. How to mo, how to video upload ineba na·song on·na gita man·gen. How to video upload mo. upload. Ian dake na·song, ian dake tag ge·sa on·bomo. Aro iano na·song tag on·na gitara banoniko na·song tag viral ong·gipa tag-ko na·song man·genna, da·ode niangbomo. Da·ode an·ching ChatGPT mo, ChatGPT donga. Ia ChatGPT gipade na·song Play Store-o man·genne. Ia ChatGPT, ia ChatGPT-ko nike na·simang, ia ChatGPT, iako na·song GPT mo chat. Iako na·song Play Store-o man·gen, da·ode an·ching iako open ka·atnamo. Iako open ka·bo, na·songni email-ko on·emna na·song iano login ka·bone, ripengrang ne. Da·ode an·ching mai dakna gita nanggen, da·ode niangbono. Niangbo, da·ode an·ching iano tag am·na gita nanggen mo, tag am·na gita nanggen, viral ong·gipa tag-ko an·ching am·gen ne iano ne. Da·ode na·song iano viral ong·gipa tag-ko na·song am·na gita nanggen. Viral ong·gipa tag-ko am·nara mai dakna gita nanggenna. Da·ode na·song iano na·songni video, mai dakgipa video-chim mo, mai dakgipani gimin na·song tariachim, ma vlog ma, comedy ma, gaming ma, animation ma, ma entertainment ma, na·song iano funny ma, na·song iano na·song tag-ko am·na gita nanggen ne. Da·ode anga ia tag-ko anga copy ka·a dongamo. Copy ka·giminko anga step batgen. Ian dake na·song on·na gita nanggen ne. For example, na·song niangbo YouTube video upload kaise kare, how to upload video on YouTube sahi tarika. Da·ode iako semingbana na·song iano sena gita nanggen, na·songni ska gita na·song sebone. Angna namgipa tag-ko on·bo, viral ong·gipa tag-ko on·bo, angna trending tag-ko on·bo, na·song am·na gita man·gen mo. Da·ode anga iano seatengamo. Da·ode I make a video about this topic. Please give me viral tag. Da·ode anga am·engamo. Da·ode ia arrow mark-ko da·ode an·ching send ka·atnamo. Send ka·atani ja·mano nang·na iano bisong on·atgen ne. Bisong on·atgen, degimna ua tag-rangko na·simang on·na gita man·gen mo. Da·ode na·song nikengjokbamo. Ia angna bang·e tag on·atjok na·song nikenga. Da·ode niangbomo. Da·ode iano dakpri tag on·atjokmo. Ia gimik tag on·atjokmo. Da·ode tag-ko na·song da·ode copy ka·na gita nanggen. Copy ka·nara bako copy ka·genna. Na·song ia arrow mark dakgipako nikenga. Iako da·ode step atbomo. Da·ode iako step atna. Da·ode copy ong·ahamo. Copy ong·jok. Ian degimna hashtag-ba aro dongkuengamo. Na·song ia hashtag-ba na·song on·na gita man·gen. Ia hashtag-ko nikenga na·song. Ia hashtag-koba na·song on·na man·gen mo. Da·ode anga iako copy ka·chenga. Degimna da·ode anga tag-ko copy ka·chengenga ne, ripengrang ne. Da·ode an·ching ia tag-ko an·ching iano gapatgen. Da·ode ia tag-ko gapatnamo. Da·ode tag-ko gapatnade mai dakna gita nanggenna na·song iano description na·song dike gapatemna paste ka·bomo. Iano paste ka·bo, ian dike ra·chengbo. Da·ode iako na·song ge·prakprakko na·simang ian dike copy ka·angskabojokmo. Ian dike copy ka·angbo, copy ka·enbana na·song ichi. Da·ode iano tag-ko ian dike on·skabojok ne. Ian dike on·bojok. Da·ode ge·prakprakko na·song iano tag-ko on·na gita nanggen ne. Da·ode na·song nikengamo. Iano ia gimikko na·song da·ode, ia gimikko na·song da·ode ka·sinsin copy ka·angenbana ichi tag-ko gapatna gita nanggnokmo. Da·ode an·ching hashtag-koba am·genmo, hashtag-koba am·gen. Da·ode hashtag-ba an·chingna on·jokmo, ia na·song nikenga hashtag-koba, ia hashtag mo, ia hashtag on·atjok, iako hashtag-ko an·ching copy ka·gen ne, ripengrang ne. Ia hashtag-koba on·na gita nanggen. Da·ode iako step atbo, da·ode copy-ko step atjokmo, copy-ko step atani ja·mano da·ode ichi back ka·bo, da·ode ichi ra·angbo, da·ode hashtag-ko an·ching gapatgen, iano mo. Ian dakemna, da·ode iano paste ka·atgenokmo. Ia hashtag ong·jokmo. Ian dake na·song on·na gita nanggen ne, ripengrang ne. Hashtag-koba dake on·bo, aro na·song tag-koba iano dake on·bo ne, ripengrang ne. Da·ode, uni ja·manode, mamungkoba dakna nangjawajok na·a. Kali na·a unlisted-o donenbana, na·song video-ko upload ka·bojokmo. Da·ode unlisted-o, iano unlisted-o donbo, copy ka·bojokmo. Da·ode na·song iano thumbnail-koba na·song iano on·na gita man·gen. Thumbnail-koba na·song iano pencil dakgipa step emingbana na·song thumbnail-ko set ka·na gita man·gen. Uni ja·manode da·ode na·simang mamungkoba dakna nangjajok, iano upload dongamo. Ia upload gipako da·ode step ataibojokmo. Jen somoi upload donga. Upload dongani ja·made na·song iano thumbnail-ko on·enbana ba da·oba on·na gita man·aigen. Iano thumbnail-ko set ka·eming na·song da·ode ia unlisted-ko da·ode na·song iano public donenbana na·song save dakataibojokmo. Da·ode save dakatani ja·mano dikdiksani ja·mano na·song nisibojok nang·ni video mai rokom re·bagenmo. Da·ode ma·signokbamo. Sakantikon mitela na·simangni chakchike bakrobegipa video-ko nisoanina. Na·simangba da·ode mai dake video upload ka·na gita nanga aro mai dake video upload ka·genchim ong·ode viral ong·gen ma·signok ine anga bebe ra·amo. Sakantikon mitelbea.